49 Tipra Motha Chawmanu Block Committee ni bwkhaktwi 23 Bidhan Sabha election 12 tarik Astobor Medan Tipra Motha lukuthom panda no twi awaimung rally. Sir, nini sima? Ang 49 Samlogo Tipra Mothani sompadok, ani bumung Torosen Tripura. Sir, tini je 49 Samno bazaro twmani bagwi misil khaijaka? Tini je chwng Samno bazar misil khaijakmani wngkha, bwskangni 2023 Bidhan Sabha nirbachono ei je chini sara Tripura rajyo o 60ta Bidhan Sabha, 60ta Bidhan Sabha Assembly, 60ta Bidhan Sabha Assembly o chwng 35ta Assembly chwng kwplai khainai. Oboni logi o chini 49 Samno ei je Assembly Association o chwng Tipra Mothani wngwi je khibo kwplai khainani bagwi chwng tini simi prochar misil khaijakha. O prochar misil tinini simi khaiwi je Bidhan Sabha election chwng khaijaknai. Sir, hwnkhe kaisa swngmung nono kaisa, 12 tarikni twi nwng tamo sanai? Chwng chini bubagra ringkha je bwskangni 12 tarik November o kaisa sara Tripura rajyo ni, sara Tripura rajyo ya, sara Bharat borsho chwng kaisa abo chini message chwng phunukna bagwi kaisa chwng chini Astobal math o ringjak. Kintu chwng kisisa khnakha je chwngno BJP rok kirijagwi permission rwjakya. Chini YTF Sikla Motha rok tini sai tongo, nini permission chwng nangya. Chwng sara Tripura rajyo chini o ha, chini bubagrani ha, o saka chini Tipra Motha keboni kiriya. Chwng 12 tarikh o emonki 2 lakh ya 3 lakh porjonto chwng kaisa Agartala chwng obhijan khaina nai tongo. Chwng o jaga asa khaio je samni bo chwng 49 Samnoni 5000 ya chwng 7000 porjonto chini target. O 7000 borok Agartala hoito chwng kasuk maya wngnai, Ambassa ba Tirnamara ba Champanagar, je jaga chwng thangwi jam wngnai, ba je jaga thangwi chwng mwsanai, o jaga no chini Tipra Mothani, chini hayungni ha bubagrani jeta last fight eba chini 23 o je Bidhan Sabha nirbachonni message no chwng khorang khainai. Oboni bagwi 2023 ni bagwi bwskang 12 tarikh o chwng Astobal o thangnani bagwi chwng tiyar tongo.